Ya, kon ka geupeugét meunyoe untuk imum. Nyan ka khusus bagi imam. Selama kapan imam zikir dan doa secara sir? Selama lam yurid ta'limal hadirin. Selama imam tidak bermaksud untuk mengajarkan hadirin. Imum hana reuncana geuneuk peurunoe makmum. Peubiet su. Meukeupeu raya that su rumoh hana peurunoe gob. Keupeue raya that su karena gobnyan hana reuncana peurunoe gob. Tatakheun pakon neupeuraya su. Keupeue teuh? Neupeurunoe ureueng laén, meukeudroe hana roh kukheun. Peurunoe gob. Meudroe mantong kumusoe mak kukheun bèk jiteupeue gob. Hana roh kukheun. Berarti selama tidak bermaksud imam tersebut untuk mengajarkan hadirin. Ha, tabalek teusurah. Nyan berarti sir selama hana bermaksud untuk peurunoe makmum. Berarti bila mana imam bermaksud untuk ta'limal hadirin, mengajarkan hadirin, fayajharu, maka jihar. Meunyoe lé geutanyoe teungku imum bermaksud untuk taneuk peurunoe makmum, sabab bideueng agama nyan kon tanggong jaweueb geuchik. Tanggong jaweueb geutanyoe teungku imum. Geutanyoe lam gampông nyan imum, nyan berarti peumimpin agama. Nyan makmum dalam bideueng agama, reuloh ngon reunyoh tanggong jaweueb geutanyoe. Tamé bak-bak Samadiyah keudéh u Cunda daerah gob, ta-eu teuk uteuen bayi ban troh ban meulayi lé jamaah geutanyoe. Samadiyah ka meulayi, "Astaghfirullah." Keupeue astau? Kon-kon jipoh wèe, ipoh ghen, astag. Di teungku imum geuteupeue, si hana bèrèh. Nyang geukeujeuet asai ka troh ikeunoe meunasah u meuseujid leuhô, asa, meugreb. Asai ka troh ikeunoe nyang keunoe geupeurunoe. Lheueh geuseumayang geukheun nyoe, "Astag, oh, astag." Ya, geupeurunoe. Nyan meunyoe geuteupeue lé teungku imum, makmum geulagèe nyan bacaan reuloh bunoe. Han cit geupeurunoe, teungku imum desya geuh. Geutanyoe makmum, awai geupeurunoe lé teungku imum, dari salah geupeurunoe beubeutôi han taseuôt, desya teuh cit. Dumnan reunyoh han tatém ikuti. Berarti bila mana imam bermaksud untuk mengajarkan si makmum, nyan bèk geumeusu larué goe. Meunyoe geumeusu larué goe, hana teutu'oh peurunoe. Contoh, nan teupeue ron? Nan teupeue? Peue dikheun ron? Teungku bèk larué goe neumeusu. Meunyoe neupeurunoe kamoe, beurayeuk neumeusu. Peurunoe. Bèk sampai ngon tuha lé makmum, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Katanya, nyan peue wakaf, peue wasal? Wakaf kon, wasal kon. Meunan cit meuratéb, "La ilaha illallah." Dua boh ha, hai wakaf saboh, itamong saboh teuk, "Ha illallah." Dua boh, lhèe saboh teuk, lhèe lam hèk ha nyan. Man meunyoe dudoe nan bangai makmum, geutanyoe teungku imum, na payah tapeurunoe makmum teuh? Neuseuôt sigoe hana neuseuôt. Nyang ngon ulèe teuôt neumike. Dudoe nan bangai makmum, geutanyoe teungku imum na payah peurunoe? Hana. Huh. Imum bangai. Kiban bèk tapeurunoe. Maka tuha-tuha geuh. Itanyoe umu sagai tuha. Ileumèe SD mandum. Meunyoe troh uroe nyoe ureueng kari tahôi sidroe contoh Teungku Budiman Dadeh ipeunteut atawa empat droe geuh. Teungku Hadi. Geuduek inoe, geutré Fatihah teuh. Na geutanyoe meulimong reutôh, na nyang beutôi meulimong droe. Nyang siap geumè dang imum keudéh Istiqlal sampai ngon nyan meuseue. Nah. Limong droe keuneuk peupré tiket pesawat. Nah. Mu aku tablang, ha leupah. Ha leupah, bèk tapike tanyoe kamoe ka tuha peue geupeurunoe lom. Umu tuha. Uroe nyoe geutré tahiyat akhé sidroe-droe, geutré Teungku Hadi cara baca, leupah. Yakin lôn, lôn ha leupah. Bèk na peugah droe leupah. Geutanyoe beutawadhu bacut. Yakin lôn, lôn ha leupah. Karena hana geutré tapike tanyoe ka carông droe teuh, maka ureueng nyang paleng bangai, ureueng nyang geuanggap droe geuh carông. Nyan ureueng paleng bangai lom donya. Ureueng nyang paleng carông, ureueng nyang anggap lôn hana muphom. Nyan barô. Tanyoe ka ngon tapike droe teuh geucarông. Meunyoe reuta-reuta geutanyoe sampai talôb lam uruek payah geupeurunoe. Sampai ngon sunat, "Sami'allahu liman hamidah." Ci deungoe ku adi na beutôi? Nyan kon makmum, imum. "Sami'allahu liman hamidah." Na beutôi deungoe adi? Pane beutôi keu lam krueng ijak? Meunyoe duduek nan, dub volume teungku imum mantong, dub nan runyoe makmum. Anco. Imum lagèe nyan cit, "Astaghfirullah, astau." Ka ipoh wai, padahai ipoh ghen. Makmum leubeh lom. Jadi kala jinoe ureueng Samadiyah. Ka geujak, "Qul huwallahu ahad." Qul hu, kul, makan. Ipajoh Allah Taala bak Nabi Muhammad. Meunyoe duduek nan level makmum geutanyoe, geutanyoe sebagai teungku imum nyang tanggong jaweueb bideueng agama, na wajéb peurunoe? Wajéb. Pajan tapeurunoe, tajak u rumoh, hei, ka leupah ijak u blang. Ijak u laôt, ijak u glé. Pat jih tapeurunoe, nyan keuh watèe ijak keunoe meuseujid, siuroe simalam limong watèe, nyan keunan taceuka. Nyan keunan taseuka, beda peuleueh angén. Minimal istighfar meulhèe goe troh, Allahumma anta salam meulhèe goe troh, Allahumma la mani'a meulhèe goe troh. Nyan tapeurunoe subhanallah, bèk subhanallah, subhanallah. Ha, peurunoe. Nyan keuh geukheun, bila mana imam bermaksud untuk mengajarkan hadirin, nyan fayajharu, maka jihar. Huköm peurunoe, bila mana tadeungoe ureueng di sampéng geutanyoe salah, han tapeurunoe, desya teuh. Huköm peurunoe wajéb, ureueng peurunoe na wajéb. Kalon hadih, talabul ilmi faridatun, fardhu ain, wajéb. Man geuteumé keu tuha-tuha, hana tuha-tuha bak meurunoe. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, dari ayunan sampai lam uruek kabeh. Peue peugah droe tuha? Lam uruek na lôb kah? Hana lôb, meurunoe.